Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu ssalihatu wa bi fadlihi tanzilul barakat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul bariyat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa syarrif wa 'azzim على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وذخرنا ومولانا محمد. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول الرؤوف الرحيم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان من يوم الماضي إلى الآن. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah salat Jumat yang berbahagia, tiada pantas kalimat yang utama dan yang paling pertama di hari yang penuh dengan keberkahan dan kemuliaan ini melainkan lantunan tasyakkur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan nikmat yang telah Allah berikan kepada kita daripada nikmat iman, nikmat Islam serta nikmat sehat panjang umur, alhamdulillah wa syukurillah, kita dapat melaksanakan aktivitas serta rutinitas mingguan kita, yaitu solat Jumat berjamaah, yang dengan harapan semoga seluruh amal ibadah kita, baik yang sedang kita lakukan atau yang telah kita lakukan, bahkan yang akan kita lakukan nanti, seluruhnya diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan deposito kita di hari kiamat nanti. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Salawat bertangkaikan salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, kerabat, sahabat dan pengikutnya. Semoga kita semua dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada deretan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berhak mendapatkan syafaatul uzma, pertolongan besar dari tangan beliau langsung nanti di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Faqir Sayyidul Khatib dari mimbar yang mulia ini menyampaikan wasiat untuk diri saya pribadi khususnya, untuk para hadirin pada umumnya, untuk selalu meningkatkan ketakwaan kita, meningkatkan rasa takut kita, meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, tak terasa alhamdulillah wa syukurillah dengan beraneka macam ragam nikmat dari Allah Subhanahu wa taala kita memasuki Jumat pertama daripada bulan Sya'ban, di mana ini merupakan juga bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang disabdakan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sya'banus syahri, dan Sya'ban adalah bulannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberapa pesan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan tatkala kita memasuki daripada bulan Sya'ban, yang di antaranya pesan beliau melalui hadisnya, melalui sabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama, saudara, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahhiru anfusakum, bersihkan diri kalian, wa tahhiru qulubakum, dan yang kedua bersihkan akan hati kalian, kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan selanjutnya juga yang kedua kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pesan yang beliau sampaikan tatkala beliau berada di bulan Sya'ban melalui hadis daripada Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Qultu ya Rasulullah, beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, lam araka tasumu min syahrin minasy-syuhur ma tasumu fi Sya'ban. Ya Rasulullah, kami tidak pernah melihat di mana bulan-bulan yang lain ya Rasulullah selain daripada bulan Ramadan yang engkau memperbanyak puasa di dalamnya ya Rasulullah.
Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab akan pertanyaan Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu. Kenapa engkau ya Rasulullah begitu banyak berpuasa di bulan Sya'ban? Kau penuhi bulan Sya'ban ini dengan ibadah puasa ya Rasulullah. Kau isi bulan Sya'ban ini dengan banyak berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala ya Rasulullah. Apa Pak jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata beliau, "Dzaka syahrun yaghful anhu an-nas baina Rajab wa Ramadan." Yang pertama kata Rasulullah, di bulan ini manusia banyak pada lalai kata Rasulullah. Mereka lupa sedang berada di bulan yang mulia. Mereka lupa dengan adalah bulan yang akan mendekati bulan suci Ramadan. Mereka lalai dengan kegiatan dunianya. Mereka lalai dengan kenikmatan-kenikmatan dunianya. Sedangkan itu semua adalah sesuatu hanya cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan yang hakiki adalah mereka seharusnya tatkala Allah berikan daripada masuk di bulan Sya'ban, Allah berikan kepada mereka nikmat agar mereka pakai untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka aku berpuasa kata Rasulullah. Pertama di situ adalah bulan di mana manusia pada lalai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kata Rasulullah, saudara, alasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengisi ini bulan dengan berpuasa. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa dzaka syahrun tarfu fihi al-amal ila rabbil alamin." Itu merupakan bulan di mana amal-amal kita, amal tahunan kita, apa-apa yang telah kita lakukan daripada setahun penuh ini dilaporkan oleh Allah Subhanahu wa taala seluruhnya tatkala berada di bulan Sya'ban. Maka kata Rasulullah, "Fa uhibbu an yakuna hinna turfa'u 'amali wa ana sha'im." Dan aku sangat senang tatkala diangkat, dilaporkan akan amal ibadahku sedang aku dalam keadaan berpuasa, menahan akan syahwatku, menahan akan daripada kelaparan untuk mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, inilah pesan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita berada di bulan Sya'ban. Kita gunakan untuk kita setidaknya tatkala diangkat daripada amal ibadah kita, kita dalam keadaan bersih, dalam keadaan ibadah, dalam keadaan berpuasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi para hadirin rahimakumullah, daripada tujuan berpuasa tersebut untuk kita bisa menjauhi akan daripada beberapa syahwat. Kita jauhi daripada akan sesuatu yang menghilangkan daripada pahala puasa tersebut. Kita jauhi daripada sesuatu yang dapat merugikan kita dalam puasa. Itu karena sesuatu tersebut disebut kebangkrutan di hadapan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara, jangan dianggap kebangkrutan hanya berada di dunia. Jangan kita anggap kebangkrutan hanya berada di sebuah harta. Jangan dianggap kebangkrutan adalah sebuah kerugian yang kita punya di antara bisnis-bisnis kita. Akan tetapi perkara kebangkrutan pun diperingati oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebangkrutan yang hakiki, kebangkrutan yang lebih besar daripada kebangkrutan dunia. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di hadapan para sahabatnya, beliau bertanya kepada para sahabatnya, "Wahai sahabatku, atadruna mal muflis?" Hai para sahabatku, tahukah kalian apa yang dimaksud dengan kebangkrutan? Qalu, sebagian mereka menjawab, "Man la dirhamalah wa la mata' fina." Ya Rasulullah, yang disebut kebangkrutan yaitu mereka di antara kami yang tidak mempunyai harta, yang habis akan hartanya, yang habis akan keuangannya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, bukan itu kata Rasulullah yang dimaksud kebangkrutan yang hakiki. Bukan itu yang dimaksud dengan kebangkrutan yang sesungguhnya kata baginda Nabi. Akan tetapi kebangkrutan yang sesungguhnya kata baginda Nabi, qaumi, daripada golongan umatku, ya'ti yaumal qiyamah bisalatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad qadhafa hada wa syatama hada wa safaka dama hada wa daraba hada. Kata baginda Nabi dalam hadis, beliau mengatakan bahwasanya dimaksud dengan kebangkrutan di dalam akhirat, kebangkrutan menurut pandangan Allah Subhanahu wa taala, mereka nanti daripada umatku yang datang di hari kiamat membawa pahala salat,
Mereka sholat di dunia sholat, mereka puasa, mereka zakat. Akan tetapi tatkala datang mereka di akhirat nanti dengan membawa segunung pahala yang telah mereka lakukan dari berbagai macam ibadah, akan tetapi qad syatama hada wa qadhafa hada wa daraba hada. Mereka sudah di dunia sholat juga, puasa juga, tapi mereka juga menghina saudaranya, mencaci maki saudara semuslimnya, menuduh saudara semuslimnya, menjatuhkan darah, memukul dan sebagainya. Kata Nabi, orang yang seperti ini jaa bihasanatih, nanti datang dengan membawa berbagai macam segunung kebaikan. Fa'ata hada, diberikan itu kebaikan kepada orang yang telah dianiayanya, yang kepada orang yang telah disakitinya, sehingga sampai habis itu kebaikan yang ia miliki, sampai setelah habis pahala yang ia bawa dari dunia, pahala sholatnya habis, pahala zakatnya habis, karena telah diberikan kepada orang yang telah disakitinya, diberikan kepada orang yang telah dizaliminya. Sampai itu perkara pahala habis, masih banyak ada orang yang menuntutnya, masih ada sebagian yang belum mendapatkan haknya, menuntut kepada ini orang akan haknya. Tatkala habis akan pahala tersebut, saudara, apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kata baginda Nabi, akan diambil dosa daripada orang-orang yang telah dianiaya, akan diambil dosa daripada orang-orang yang telah dizaliminya, dibebankan kepada itu orang yang telah berbuat zalim, itu orang yang telah menyakiti orang lain. Maka yang datang kepada hari kiamat daripada orang tersebut tidaklah kecuali hanyalah dosa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Thumma turiha finnar, maka tidak ada jalan lain terkecuali Allah cemplungkan, masukkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka hadirin sidang Jumat yang berbahagia, di era medsos yang kita punya pada zaman ini, kita gunakan daripada seluruhnya untuk kita bisa berjalan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita jauhkan dari segala macam bentuk daripada penghinaan, jauhkan daripada bentuk daripada caci maki dan sebagainya, karena itu merupakan sesuatu yang akan diminta pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka melalui daripada doa kita yang selalu kita panjatkan, hadirin rahimakumullah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana fi Ramadan. Kita masuk membaca doa, ya Allah, berikan kami keberkahan di bulan Rajab dan keberkahan di bulan Sya'ban, serta berikan kami juga keberkahan di bulan Ramadan. Daripada tanda keberkahan yang akan kita raih, daripada cara meraih keberkahan di bulan Sya'ban adalah menjauhkan diri kita daripada sesuatu yang dapat menyakiti akan orang lain, daripada dapat menghina akan orang lain, merendahkan orang lain, agar kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak termasuk orang-orang yang menghina, yang berbuat zalim kepada orang lain. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, yang kedua pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setelah kita melaksanakan puasa perbanyak di bulan Sya'ban dengan menjauhi lisan kita, pandangan kita dari sesuatu yang haram, juga kita perbanyak untuk berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dapat meredakan, akan menenangkan akan hati kita, yang dapat memperbanyak akan rezeki kita, yang akan dapat akan mengampuni akan dosa-dosa kita dengan cara kita berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena di bulan ini, saudara, ayat yang berbunyi innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ayat tentang perintah berselawat kepada baginda Rasul, ayat diperintahkannya selawat kepada baginda Nabi, Allah turunkan di bulan Sya'ban, saudara. Allah turunkan di bulan yang mulia ini. Maka tidak ada lain tidaklah bukan daripada amalan yang paling diperintahkan oleh baginda Nabi terhadap para sahabatnya, sebuah pesan untuk banyak berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan selawat kepada baginda Nabi ada beberapa hikmah, ada beberapa keutamaan yang Allah berikan terhadap hambanya. Dengan selawat Allah berikan kemudahan dalam urusan dunia kita, Allah mudahkan daripada segala urusan daripada pencarian rezeki kita, dan juga Allah catat kita semua dengan kita perbanyak salawat daripada anak-anak yang birrul walidain, golongan orang-orang yang berbakti kepada kedua orang tua kita. Dengan salawat kepada baginda Nabi, Allah bawa daripada, Allah wakilkan kepada seorang malaikat untuk membawa salawat tersebut kepada Rasulullah, dan tatkala membawa kepada
kepada Rasulullah, itu malaikat menyebutkan, ya Rasulullah, ini salawat dari fulan bin fulan. Ya Rasulullah, ini salawat daripada hambamu, daripada umatmu yang bernama fulan, putra daripada fulan. Dengan cara tersebut berarti nama orang tua kita disebutkan di hadapan Rasulullah, berkah kita berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, mudah-mudahan khutbah Jumat yang singkat ini Allah jaga daripada lisan kita, Allah jaga daripada hati kita untuk menjauhi akan sesuatu yang haram, menjauhi daripada mendolimi orang lain, menjauhi daripada menginai orang lain, menjauhi daripada akan meremehkan orang lain. Amin amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam maw'idus syafiyah kalamu man la takhfa 'alaihi al-khafiyah. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil bariyah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirul 'azim li wa lakum li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafar wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وإياه من عباده تعميما وقال مخبرا وآمرا هم تكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل بلدتنا هذه إندونيسيا بلدة طيبة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا جميلا. اللهم انصرهم نصرا جميلا. اللهم انصرهم نصرا جميلا وارزقهم فوزا عظيما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله